sinai wngkha ta bo. Satyaranjan Debbarma. Nwng mo para mung khe? Para khe Mayung Kwrwi. Block hwnkhe bo block kwlai? Block khe mo Champua no kwlai tongo. Ponchayat khe bo ponchayat kwlai? Ponchayat wngkha, chwng khe to ponchayat oro kwlai ya, chini khe Santinagar ponchayat kwlai tongo. Mane ration card khe chwng transfer khlaiya khe ta. Mo tao je suari hai kwlai khe nini tam kwlai? Ani poribar. Bo bwswk bosor joto kwlai khe, bwswk? 2 bosor wngkha bo. Doctor rokno narikha? Doctor rok narikha, jotono paikha mwtai atai, chini borok bai dui pot nang khe dui pot khai paikha ta. To samya. Doctor naimai tam sa ba? Borok sawa bekreng hamya wngkha, mono bekreng paltokna hwnba bo chini khomota kwrwi di. Je naima khe chini som som khe nai paikha hwnkhe chana nungna bo aswkno biyal bibuto kwlai khe tei tamo khna ba. Nwng ration card rok khe bo? Ration card tongo, BPL no. Kebo thani chubachu rok mankha? Mankha motamuti, o swkango bosorani chini ani agi tongo para kwchangni borok rok phai rang riphaikha 600 taka, hwnkhe mairum sara bai sidi. Hwnkhe tao nwng, tabuk nini nok bo constituency kwlai bo sabono vote rikha tabuk? Nwng mane bo nung MLA sabo? Komol Koloi tabuk ADC no. Bo oro phai, bono kok bo sa, bono sa sa. Bono sana tamo bo first phaiya khe bo bono sana bo. Mane Tipra Motha ni borok rok phale phaikha, haiphano chubachu rinai hwnmani kwtal khe jotoi maya kha ta. Keb, nono keb chubachu, bini tak ni lukurokno nwng tamo kok kwchangma muchung? Lukurokno to kwchangma muchungo tei tamo ani je choliya no tongmungno borok chubachu khaikhe tang kisa kaham wngnani hwnwi mone kha. No, bini tak ni ADC haphang ni montri no nwng tamo kwchangma muchung? ADC haphang ni montri khe to tabuk chini Komol Koloi no chini bubagra bo tongo. Bono bo ang kisa chubachu mankha twi khe ani nukhungo doctor rogo nainani ba nukhungo kisa choliwani hinwi ang kha khai tongo.